Ore taa lapa apa nalotu duo enakop atumore intae ilaiguanak lormaasai tenkaraki ekiata ashomo kuna olong'i enkop orkirisa nalo ainepu edung'oti orkuak lang lotupurroyioki apa araki ewaki araki inyiang'uaki. Ore kuna masaa amu ore orkuak lang naa ore entoki naitodolu naa mikias oshi imbarakinot eramatare orkuak mikiata imasaa olorika, eng'udi, enkalem, enkiteng ankeek entim. Neponu apa iltung'anak ooji wamishonari neponu aaya kuna tokitin tenakop ishooki taadoi araki itu. Nepuo apuo aapik aisudoo ore peiteruni aashet kuna ajijik naaji makumbusho tenkop enye nepuoi apuo aamir. Nimikiyiolo naa ore taarifa natisiraki apa duo natii tenebo okuna tokitin amu inepua muj ilorikan nkalema nyoo irmarishani ilapa loomotonyi, isidan ilowuarak kake itu ainepu nanu ntokitin naasira enaa enikigira oshi aitumia iyiok irmaasai. Ore iltung'anak ootisira nitu kwa kweli epik enaa enikintumia oshi iyiok. Kainyoo maoni inyi? Piintayu maoni inyi nentayu oltung'ani maoni tenkiroshi amu kesipa naake ajo olalang ele kuak. Nikincho naa iyie ashe nikincho pole teina toki niyaka iyiook. Enking'asia doi kitii. Tinikining eji ore taata ntokitin orkuak lang netii nkuapi oloibor nimikiyiolo ajo kainyoo naawa amu mikiruhusu oshi iyiook kira irmaasai nena tokitin amu meipung'o. Meipung'o oshi nena tokitin amu ekidung'ie orkuak lang aa ninye kintainye orpiron naa teneini enkerai naa olorika eitoni abarnie nitaini manyat naa nena sidan eyai nitaini nkukurto naa ninche kinosie ntaleng'o naa tenitum enkalem naa ninye kiyieng'ie nkishu ore nena masaa ang' metaana kitii enakop apa irporori pooki. Meeta entoki nemetii tenakata enakop tenena tokitin pooki amu etii nena mauti pooki entoki akeyie emasaai emasaai naa ntokitin doi naa irmomwa doi ninye teneyai kulikae tung'anak. Ekang'as aikilikuan nanu intokitin uni. Ang'as aikilikuanu enedukuya, kayieu nayiolou ajo kainyoo naishoo kulo tung'anak kuna tokitin kulo oingereza. Eniare, kainyoo peewaita. Ene uni, kainyoo epuo aasie orkuak lang le kimila likiata apake pee kibulu oduo kiata. Aikima oleng' nikimba enaa ena toki, ore ena toki naa emonyorit napiki inoolong kirikuni piilotu enkang' orpayian itaa duo enkitok amu ena toki naitodolu emonyorit te mila. Ore lalema naa ninche ikarrie irpayiani nkang'itie naikenorie nkishu enye neyieng'ishore neen irmurran amu keen ilalema irmurran torkuak. Ore isekekua naa ninche ekut irmurran te manyatta tenepuo aas imbaa orkuak. Neeku ekimba naa ekimba naa ekiyieu nikisujaa ajo kainyoo naawa, kainyoo pee ewaita imbaa orkuak lang leton kiasita duo. Amu entoki neitu aikata kidol neitu kining masaa ang ajo keshomo apa nkuapi. Neeku ore nena tokitin ninche oshi kiasishore neyai. Nimikiyiolo entoki nawa, mikiyiolo. Aajo enkalem, neji emowuo nakuti, neji orng'atuny, naa kiboki oshi olowuaru meinepu irkulikae murran. Neeku taa kiyieu orkido lang ele, kiyieu neshukuni amu mikiyiolo entoki naishoo Ngeresa, mikiyiolo. Nikineputua naa orrekie lenkiteng' ang' kitoning'o. Ore taata nkukurtok anaa kuna naa ninye entoki narikunye esiankikin. Ore taata peepuoi ariku enkerai narikuni enkang' orpayian naa keiri ena kukuri te sosian. Ore peiri ena kukuri nepiki kule aitabaiki ene. Neeku kaing'asiakino oleng' tenaning tenakata eji ketii nkuapi oo Ngeresa orkuak lai. Todua tenakata ele tinka ninye apa eibung' ilaiguanak. Meibung' sii dii ilaiguanak loo kajo sii dii meeta Ngeresa ilaiguanak oibung' kulo tinka naa iyiok ooguatu. Noona mbarketa nikiata apa naa ninche kibung'ita iyiok Irmaasai. Ore ena kukuri naa ninye oshi eibung' toontaleng'o. Napudaki ele kuatiti. Napudaki ele artat. Nalotu atonie ele orika. Inatoki oshi ainosie ntaleng'o. Naning eji etii nena tokitin ainei pookin apa naadung'ie olosho amila enkop ang' etii nekua kuapi. Etii Ngeresa naa enking'asia etii. Ore entoki naji olong'o keetae apa tormurrani. Eitu aitoki adol tenakop, nemayiolo eneima. Ore empere naibor keetae apa, nemayiolo eneima. Naa ormurrani apa oibung'. Ekiyieu nikishuku nena tokitin tukul ashuku ake ninye tenkabila pookin duo nashukunyeki. Neeku keyieuni nejokini irmusungu entushuku ntokitin ang' amu inyiala yiok aaya ntokitin, itemenapa yiok peenyaaki entoru yiok orkuak lang'. Itanapaki apa yiok iltasati ooshomo apa nkuraren, irmusan, itanapa apa yiok. Nikijo doi ekimpotu enkiguana sapuk nikiyieu nikibaiki naa tesiokinoto inaaji natii pee kipuo aikilikuan kulo tung'anak aajoki kainyoo doi naishoo ntae, kai intaasitata orkuak lang' tenakop nimikiata olinyi. Mikiyiolo yiok intokitin naitaasita teine. Amaa naa tenaa kepuo aamirr iyiok inchu? Nikiyieu nena tokitin ang' neshukunye enakop naa ore dii oltung'ani owa tenemeishoru nikisitaa. Ekiyieu sii nikipuo tesiokinoto aasujaa kuna tokitin ang' nikiyiolou oltung'ani owa kainyoo peewaita orkuak lang' naa ekimba. Ekimba duo. Naa ekiyieu nikisujaa ajo kainyoo naawa kaji ikunaitie.